shiga madat u wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindan ahkying 8 hkying 6 jen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai law. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang ni hpe yu hkam madat nga ai nu wa hpunau ni yawng, ngwipyaw simsa shimlum wunli lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a gawng malai shawng nnan akyu hpyi hkalum shakram dat lu ga ai law. Dai ni December shata praw 4 ya, laban hpang pat 4 ya shani re, Jinghpaw shata ginla ta 9 shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan Karai Kasang mungga hti sumru la ngut ai hpang, sangga mahtai lu na, sa ga bandung du na lamang hte buga ndau lamang, hpang jahtum yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Ya Karai Kasang a mungga hti sumru ai lamang hpe hkam madat la nga ga law. Dai ni hti yang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Mahte a laika daw kaba 7 kaji 21 hte 24 kaw nna 27 du hkra rai nga ai. Ndai nye a mungga hpe na la nna hkan galaw ai ni gaw, tinang a dum nta hpe lunghkrung ntsa e gap da ai myit su ai wa hte bung nga ai. Marang htu nna hka tung wa ai hte nbung bung nna, dai nta hpe ahpawt adawt timung, lunghkrung ntsa e gaw gap da ai majaw, dai nta n kadang lu ai. Nye a mungga hpe madat la nna n hkan galaw ai wa chyawm gaw, shi a dum nta hpe zai pru jang e gap da ai masha angawk hte bung nga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na chyum mungga hpe hti sumru yu shaloi, mungga na nna hkan galaw ai wa a lam na lu ga ai. Hka tung kaba wa ai majaw, dum nta ni yawng lawm mat ai shiga ni anhte jahkring hkring na lu ga ai. Dum nta hpe ngang kang ai hku gaw gap da ai dum nta ni gaw, shingra hpyen hpe mung hkam jan lu ai hpe mu mada ga ai. Madu Karai Kasang gaw daw hten tsa ai lam n nga ai lunghkrung daw hpum daw nu nan re. Dai majaw, ngang kang ai lungrawk lunghkrung ni a ntsa e, tinang a asak aprat hpe gaw gap na n-gun jaw nga ai. Lam shagu hta e shi a asak aprat nga nga ai re. Shi a asak aprat htum mat jang, hten tsa mat chye nga ga ai. Rai timung, Karai Kasang a asak aprat gaw tut nawng e a gring nga ai. Tut e gring nga ai Karai Kasang ngu ai lunghkrung ntsa e anhte a prat hpe gaw gap da ra nga ga ai. Madu Karai Kasang tsun shadum ai lam ni, tara lam ni hte maren sak hkrung nga ra ga ai. Anhte a prat gaw Karai Kasang hte hpang ai. Karai Kasang kaw prat gaw de nna, Karai Kasang kaw sha jahtum na ra nga ga ai. Shaloi jang she, anhte marai hkum ngau shagu, gun dinghku hte uhpung uhpawng ni a kata hta byin hkrum nga ai mayak manghkang ni hpe kaja dik ai hku nna hparan lu na rai nga ai. Shing rai, ngang gring ai Madu Yesu hta anhte a prat hpe e gaw de sa let sak hkrung hkawm sa nga ga law. Ya matut nna, Wa Jau Doctor Joseph Kaw Lu Yung wa htai ya nna, sangga mahtai lu na, sa ga bandung du na lamang hpe hkam madat la nga ga law. Ndai lang na, ga san ga htai hta, shawng de Zaubung mare e nga lai wa nna, ya Loi Je kaw shanu nga ai Roslyn Labya Bawk Htoi a ga san hpe htai ya na nngai. Shi san ai ga san gaw, anhte hpung masha ni nat jaw jan tai mat wa nna, dai nta e, nta tawn kaw nat hpe tawn jaw ai namsi namsaw ni, malu masha ni hpe anhte hpung masha ni sha yang mara lu na kun, ngu nna san tawn da ai. Dai malu masha ni a matu Karai Kasang hpe chyeju dum akyu hpyi ap nawng nna sha mai ai, sha ga, dai malu masha hpe nat gaw n sha ai gaw ai. Rai tim, nat jaw hpawng hkan, poi galaw ai shara hkan, tinang hta grau makam masham n kung shi ai manaw manang ni lawm jang, dai hpawng hkan nat hpe jaw ai shadu da ai malu masha ni hpe hkum sha dan, myit kataw shangun ai. Masha hpe myit kataw shangun ai nga jang, mara tai wa ai. Dai rai majaw, jinghku jingyu ni, manaw manang ni, kumhpa nga na nta de sa jaw ai i, hkap la nna chyeju dum, Karai Kasang hpang de akyu hpyi nna, hkumhkrang a n-gun atsam tai u ga, tsi tai u ga ngu nna hkam la ai gaw, kaja nga ai. Ndai lang na, ga san ga htai hta, lai wa sai ten, Dingsing Jau aseng, Lahtaw hka pra lawk lahkawng e nga lai wa nna ya, Mandalay, Saint John Jau ginwang kaw shanu nga ai, Jan Teresa Myitung Seng Bu a ga san hpe htai ya na re. Shi san ai ga san hta shawng nnan, misa hpyi ai alu sumpu hte seng nna, misa langai kaw misa hpyi ai alu sumpu gade law tim, misa nawng ya ai jau hte sha seng ai kun? Shing n rai, tara hkaw sara sarama ni zawn re ai ni hpe garan jaw mai ai kun? Ya ndai gaw ya byin taw nga ai, ya byin taw nga ai lam ni rai nga ai i. Nawku Hpung a canon law tara matsun hta gaw, misa hkungga nawng ya na matu, hpung masha ni alu jaw nna hpyi ai yaw shada lam gaw, jau ni hpe madi shadaw na matu, karum na, bai shanhte matsan yak hkak ai shara hkan nga ai jau ni hpe lu na sha na, bu na hpun na, shanhte hpe karum madi shadaw na matu rai nga ai. Dai majaw, gade law tim alu, misa alu gaw jau hte sha seng nga ai. Dai misa alu ni hpe jaw ang ai hku, htap htuk ai, akyu rawng ai hku, asawng jashawn lu na matu, ginwang up wa sara daw hte mungdan ting na sara daw ni a zuphpawng kaw nna masing jahkrat ya ra ai. Dai daw hpe gaw wa jau bai n mai htai ya sai i, Nawku Hpung kaw na, canon law kaw na, ndai misa hkungga hte seng nna masat da ya ai tara ni nga ai. Ndai ni hpe gaw jau ni hkan shadik hkra, sara daw ni kaw nna jum tek ya ra ai i, lam matsun ya ra ai. Rai timung, nang gaw san da ai gaw, jau hte sha seng ai kun, tara hkaw sara ni kaga ni hpe mai garan jaw ai kun, nga ai i. Ginwang langai hte langai n bung na re i, dai re majaw gaw, matsing dan na gaw, dai misa kaw hpyi ai alu gaw, jau hte sha seng ai, jau hpe madi shadaw na matu re. Rai timung, sara daw jau ni kaga lam hku na bai masing kran ai rai ngu ai dai hpe, bai karum ya rai nga ai, ngu nna htai ya dat ai. Ya matut nna, Sara Yawhan Nye Seng Tu shangai na buga ndau lamang hpe hkam madat la nga ga. Hkungga tsawra ai shiga madat nga ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ndau lamang hta, shawng de Manmaw Sara Daw Ginwang, Namnin Pa Jau Aseng, Munglu Sara Dinghtawn, Hpaga Rai mare kaw nga lai mat wa nna, ya Myitkyina Sara Daw Ginwang, Mungkawng Jau Aseng, Namsheng mare lawk masum kaw bai shanu nga let, kandau magam bungli a majaw, Pangwa ginra Hu Lushan hta du taw nga ai, Madalena Lasang Hkawn Ra gaw, shawng ningnan asak daju hpa Madu a chyeju hpe shakawn nngai. Ngai hpe shangai chyinghkai ya sai, dinghta ga na nu yan wa hpe mung, chyeju dum dat nngai. RVA magam kun ni hte RVA shiga hpe hkap ala madat nga ai yawng hte arau sha, RVA magam kun ni hte RVA de matut mahkai laika ka bang nna, hpaji jaw n-gun jaw la nga ai ni yawng mung, ngwipyaw hkam kaja ai, shinglum ai wunli lu ai, shaman chyeju hpe hkam la lu u ga, myit dum akyu hpyi ya ai. Online hku nna sumtsan shara hkan ja gumhpraw tam ram hkawm nga ai ni, tinang a n-gun atsam salu salat hte tam ram la lu ai ja gumhpraw hpe htam shi alu mahkawng da na, yak hkak nga ai ni a matu, yaw shatawng shada let hpaw da ai online WeChat htam shi alu group kaw nna, shata mali na alu ni rai nga ai. Myi shata hta, Miwa gumhpraw, 14,678,840, Jun shata hta, Miwa gumhpraw, 6,553,010, Julai shata hta, 2,864,099, August shata na, Miwa gumhpraw, 4,487 yawng pawng, 2,553,049, ndai hte hpe, Manmaw Sara Daw Ginwang na Wa Sara Daw Rimun Sanu Kama lata de lu ap la sai lam shana dat lu nngai. Group de gaw, ngai hkum nan tsun shaga bang nna, sang lan dan lu sai rai timung, wan akawng hku nna kyu ya kuk hte sa bang ya ai ni hpe, ngai na akawng movement hta movement n mai mara mat ai majaw, hkum ngau shagu hpe tsun hpaw dan na mung n loi re ai majaw, ya na zawn RVA nsen shapoi htap hta tsun shana dat lu nngai. Shawoi gaw ngai movement hta mara jang yawng chye lu ai rai nga ai, ndai alu ni hpe sa ap lu na matu, karum la sai Wa Jau Joseph Gamhpang hpe mung grai chyeju dum dat lu nngai. Bai alu hpe ma masum hte yak yak hkak hkak rai sa du ap ya sai, loi je na anning jahkung hkawng nan hpe mung grai chyeju dum ai lam hpe tsun shana dat lu nngai. Ngai hkum nan gaw n-gup nsen hte sha tsun shaga lu nngai, tatut hta htam shi alu grup a matu laksan ap nawng taw nga ai, jahpan jum ya ai anning Mary Lahtaw Htu San, gumhpraw hpe kunhting galaw ya nga ai anning Mary Kaw Lu Kai San, yan hpe mung grai chyeju dum dat nngai. Anhte komiti manaw manang ni hte ndai zawn laksan ap nawng ya nga ai, nanhte a shagu shasha ai gaw Madu Karai Wa kaw na grau htum ai shaman chyeju hkam la lu nga mu ga matu mung, tute akyu hpyi ya nga nngai. Shawoi nga yang, Manmaw Sara Ginwang de ap ai shaloi, Miwa gumhpraw hpe Myen gumhpraw galai kachyi ai lam nga ai. Ya gaw Manmaw Sara Ginwang na Wa Sara ni, Wa Jau ni gaw, Mai Ja Yang Jau Ginwang, Pa Kahtawng kaw na nawku jawng wang hta nga taw ai re ai majaw, Ja Yang mare hta Wa Sara ni nga na rung galaw hpang ai lam hpe na chye lu ai re ai majaw, kaga mi galai kachyi ra ai lam n nga ai sha, Miwa gumhpraw yun nan sa ap la lu sai lam, grup kata gaw alu sak jaw nga ai ni, kyu ya kuk hku nna, wan akawng de bang wa ai ni, manaw manang ni hpe sa hpang shangun ai ni yawng na chye lu na matu, ngai grup komiti ni a gawng malai shana dat lu nngai law. Yawng hpe grai chyeju kaba sai, ra rawng shut shai lam ni hta shading sharai madat hkam la, shadum ya na matu mung, yawng hpe hpyi lajin dat lu nngai, nga na shana dat nga ai. Ya matut nna, Mama John Mary Male Lu Mai shana ya na, yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la nga ga. Hkungga ai, ari shiga hkam madat la nga ai nu wa hpunau ni, dai ni yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta e gaw, shingwi shi nlung jahpa shingwi shapyaw da ai, Nshung Pan hte Christmas ngu ai Christmas yu ngwi mahkawn hte shingwi shapyaw ya na ga ai law. Namlim Pa Jau Aseng Hka San Sara Ninghtawn Hka San mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Dingsing Jau Aseng Lala Sara Ninghtawn, Bumsit Pa Hpya Yan Kyeng lahkawng hta shanu nga ai Rita Hpaula Ji Tawng gaw shawng nnan, Madu Karai Kasang hpe chyeju dum shakawn nngai. Ari magam gun lit hkam Wa Jau hte nu mama, sha sha num ni yawng ngwipyaw hkam kaja nga mu ga. Bai Namlim Pa kaw shanu nga ai asak kaba sai, Adwi Hpaula Htu hte Adwi Hpaula Ji Tawng, Dwi La Hpaula, sara sharoi ni yawng, tutnawng ngwipyaw hkam kaja ai hte asak galu, akut ku ai hte kashu kasha ni hpe wunli kaja matut nna jaw shaman ya lu ga matu, hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa, Prang Kadung Jau Aseng Dinghkung kaw nga nna ya Dingsing Jau Aseng Lana Sara Ninghtawn Lana Zup Ja IDP camp kaw shanu nga ai Zinwa Hkawn Tawng gaw shawng nnan Karai Wa hpe chyeju dum shakawn nngai. Amyu sha ni yawng galoi mung myit hkrum myit ra, kahkying gumdin, rap rap ra ra rai nga na matu, ja ja akyu hpyi nga let, hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa. Shawng de Zabung Jau Aseng, San Luka Sara Ninghtawn Hka Shang mare kaw nga lai wa nna ya, Mawing mare lawk sanit, Edi mare kaw shanu nga ai Salang Joseph Hpawlu La Raw hte jan Lashi Htu Raw yan a kasha rai nga ai Salang Bosco Hpawlu Naw San, lai wa sai Jun lai shata 21 ya shani Madu hta yup pyaw mat wa sai hte, lai wa sai shaning hta n nga mat wa sai Hpawlu Ji San, yan nau wenyi mung ngwipyaw ai ja mungdan hta du lu wa mu ga matu, ja ja akyu hpyi ya let, hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa. Kuhkai Jau Aseng Tamon e mare kaw shanu nga ai Agnes Mahkaw Kainan gaw, shawng lam majan pa hta tatut shanglawm shagu shaja taw nga ai myu saw mung saw share ninghkring ni yawng a ntsa, Karai Wa kaw na hkam jan lu ai n-gun atsam jaw ya u ga, awng dawm la lu ai ahkaw ahkang mung lawan dik ai hku lu wa u ga, anhte Myanmar mungdan alawan sha ngwipyaw simsa wa na matu, kyu hpyi nga let hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa. Mai Ja Yang Jau Ginwang hta shanu nga ai Jan Teresa Maran Seng Pan gaw, shawng ningnan Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Lai wa sai, August shata 18 ya kaw na 29 ya laman hta, Wunpawng ninghtoi kaw nna hpaw sharin ya ai soft skill wunkat hpe angwi apyaw hte shang lawm sharin hkaja la lu sai majaw, Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Ndai zawn woi awn galaw ya nga ai alu madu ni hte magam gun sara sara num ni yawng hpe grai chyeju dum nngai. Karai Wa kaw na grau ai shaman chyeju ni tut e hkam la lu u ga, akyu hpyi ya let, shakram dat ai mahkawn kumhpa gaw, Sunwa Hkawn Tawng, Rita Hpaula Ji Tawng ni laksan ra shawng hpyi shawn dat ai, Nhchung Pan hte Christmas ngu ai, Christmas yu ngwi mahkawn hte shiga hkap madat nga ai nu wa hpunau jinghpaw yawng a matu hte hpawn shangwi shapyaw ya dat ga ai law. E, Hkau Hkun. Oi, nga a lo. Aw, Hkau Awng Mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law, Hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun lu? Hpa n ra na re law? Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law. naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, ngu baw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai shara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai shara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kadup ni, shanip hpun kaba ni, hkaja lu htup manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkahpai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law. Dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw, shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shimlum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da, ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Rung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 94455-477 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shimlum lam hpe sadi la na she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bawsin makawp maga ya nga u ga law.